Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nga nagpailinged itinagan a Daniel at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Tinak ibinglay kat may papan iti aramid ko idibaruak pailaan. Tabarang makaipaay adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Daniel dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ayos ka mata pare. Sinungbatan na kan ni Veron. Siyempre mata pare. Di da ka ba ilanti karismak? Ang niya pare. Di mo unay. Manon a babae ti pinasangit mo. Basol da. Apay nga minadida makadlao. Uray agang angawak lang. Serious wandan. Ay na pare. No di mo ngamin ay ayatan ti may sa babae. Di mo ang angawan. Amom lang aroden ang nalakada ang mamatikan ka. Just for fun. Kunada nga rod, pare. Ngam saan anasaya at detang aramidem kadagiti babae, pare. Ala? Damot tirik nada masakitan. Uwinan. Maudin ni Veron. Jakon agarempay. Apay ay akasta ka, Daniel. Tunggal agdita. Data cellphone mo latang tikit kitaan. Pasensya ka na, Chrislyn. Adala nga minururayak nga umawag. Asino? Nitatang ko. Kunak ngamin nga gipatulod iti allowance dagiti kakabsat ko nga gadaadal. Katsyak ti panginaganan na. Kasta ka di. Uwin, Chrislyn. Ala, rumarta nga rudan dito yung restaurant. Tamapantan iti mall. Mabit lang ha. Tayroar ko ti pagbayad ko. Sige. Jack gaya minala ti kwartak. Anya? Sa bali gaya mawalit na ito inalak. Jay may isa ko ma. Ala, siya akong ti agbayad iti kinanta. Kababain pa yan kan ka, Chrislyn. Sikapay na babae ti aggastos para iti date ta. Awan anyaman na. Agayan ayat tangarod. Iso arumbang lang a give and take ako nada. Talaga mayat gayam ti kastoy pare Ronel. Anyaman ang tinaramid mo kalukuan, pare. Amom, napan kami nag-date kini Chrislyn iti Kalman. Kat? Nangan kami ti class a restaurant. Nanginagam ti babayadan ni Jay. Iso nagrasunak. Imbagak nalipatak ti wallet ko. Iso aday Jay, ison ti nagbayad. Ay unay kan, Daniel. Ay, di ka lang asyan matitikayan ayat mo. Naminsan lang mat nga naramid ko ti Jay, pare. Ngam saan anasaya at tikas ta. Pagdisdis ka taramkit din, dagiti babae. Mala, jakton ulitin. Inaramid ko lang day Jay. Takayat ko akitaan no saan anaimot ni Chrislyn. Ay, sika talaga pare. Agar aramid ka iti pakakonsensyaam. Amom Veron, jak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti panangaklon mon iti ayat ko. Daniel. Sapay la kumatag na nayon na ito akinaragsak ta. Wan Daniel. Dinto agsarday akinaragsak ti magunod ta. No lakit di taaywanan ta ti relasyon ta adwa. Sabagay, addan ka data dayta. Wan, data mismo ti ayan na. No pabayagan ta ti relasyon ta, wan no saan. Nailawan tan Daniel. Iso masapon nga agkalaysatan. Ngam saan ta pa nakasagana, Veron? Ngam kasano nga rudan. Saan mo ta mabali na kastoy laang? Sige. Panunutak pa yan na imbag. Anya? Kasta laang ti ibagam kalpasan ti amin? Pasensya kan. Ay ayatan nakadimot laang Daniel. When met? Ngam, apay nga ruda kasta ti bagbagam. Pasensya kan. Naklatak lang amin. Sana bale? Saan ka mat abay-bayan?
Winaswastan, Chrislyn. Kat pakawanin na ko ma. Anya, kalpasan ti amin. Isinan ang akas na awan anyaman na. Pakawanin na. Saan ang mabalin? Masapol nga itakder mo ti dayaw ko. Sa nabalikan ka, tasaan ka amasikog. Masapul nga ikalaysak ni Veron, gapo ta masikugan. Awanan kay ti bain. Pinamati na kasyak lang ti kayan ayat mo. Ngam adapay gayam sa bali. Ngam daytay ti tandaan am Daniel. Pulos adi kanto agragsak. Ay unay kan pare. Pinagbalin mong tumat ngamin nga ayam dagiti babae. Pare, May kamano ni Chrislyn nga inyaw awan mo. May kapat samatan. ang klunak pare. Aduda pinagay-ayamak. Impagarup ko ngamin no sana kastoy ti pagtungpalak. Namin ano abinagaan ka, pare. Ngam di mo mat ngamin inkan ka no. Isu akita am tibunga ti naramid mo. Ti may sapay aparikot ko. Naggiddan ang nagsikog da Veron kan Marlin. Anya? Wen pare, masikog da adwa. Masikog dadwa? Imbag tasaan mat ang masikog ni Chrislyn. Wen nga rod. Mabuti ngak. Tas sigurado kasarita nak ni Tata Ambrosio nga ama ni Marlin. Saan ababalen a basta panawam latan ni Marlene nga anak ko, Daniel? Tata Ambrosio, No kunam adimon ay ayaten. Suportaram nga rod ti putot mo kun ko ana. wen tata, aramidak dayta. Amumet nga estudyante. Ngam riniribok mo kiti ti panagbiag na. Piyakin ka talakay kan. Kat nawayakan ang mga ramit iti kaykayat mo. Pakawanin na ko ma, Tata Ambrosio. Uray ka sa noo ti panagkid daw mo iti pamakawan. Nalpasen ang nadadael ti masakbayan ti anak ko. Gapo, iti panangsikog mo kinkwana. Pakawanin da ko ma, Tata. Ikarik. Suportarak ti putot ko kan kuan. Kat no kayat pa ni Marlin ti agadal. Tulungak, aginggat kabalak. Rumbang laeng, Daniel. Tasaan met nga rod ang mabalin niya ikalaysam ti anak ko. Gaputa damat ten imo na sinikugam. Ket natulag pa yan ti panagkalaysayaw. Tata Ambrosio. Dahi talaeng tikidawagkan ka, Daniel. Ket sapay la kuma tatong paalam amin asaritaan ta. No kayat mo, anasayaat ka kanya. Palasangan ni Aileen nga anak ta, bakit? Kasla ka ano lang, hindi pasit pa lang. Wan nga rod lakay, agtawanan iti bainte. Sapay ko mga rod, taigagad na ti panagadal na. Tapno sana may pada ka data, ang nagpatinggalay ti talon. No kumangamin impamaysata ti atensyon ta iti panagadal ta idi. Naadaan tamot siguro iti natalgad at trabaho ita. Anya nga rod nga nalpasan ti amin. Awan mabalintan. Tinapatagita, kat mapaggraduar ta ti anak ta. Sa bagay mo't ket di Angam, malagip ko man. Kumusta nga tamot tanjay putot mo kan ni Marlene? Sigurado adakal matanday jay. Kolehyo matanita. Ngam, nabayag samotan adi ka nang nangtad iti sustento na. Awan nga rod. Kasanumat ngamin. Apag isumat ti matmatgadak kadag iti masapsapol tayo. Panagkunak, rumbang laang nga kamot bisitaan. Tapno awan mo ti may bagbaganakan ka. Awan nga rod. Tauray kaskasano, mabigbig na kalat nga amana. Tapno di nakaguraan. Agyamanak bakit tamawatan na kiti day taabanag. Maawatan ka. Ken maawatak mat ida nga agina. Siguro,
No saan ka nagluko idi? Saan mo't siguro akas to itat imapaspasamak? Ay, awan na rod. Kumusta ka tamot ta ni Crislin? Nakiasawa mo't ngatan? Diyan mo. Angam, saan man na dahi tati pagsaritaan ta? Lipatan tan tinapalabas. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Nasayat mo't lat tatatang? Nasaya at nga rod no kasta. Tatang, Oh, apay. ada ko ibagak kada kayo. Anya dahi ta? Kasla mabutengak amang ibaga. Ibagamon, Kwa tatang. Jak amuno asino ti pangibagaak. Ngamin. Anya? Masikuga. Tatang. Anya? Pakawanan na kuma. Ngamday tatipod no. Ti may sapay aparikot ko. Di nak maitakder ti kaayan-ayat ko. Tagaputad na gaya masawa na. Unay mo ti anak talakay. Apay adi na pinanunot dagiti rigat kan sakripisyo takan ko ana. Ala, Puston. Nailawan ti anak ta. Katawanan ti maramidan ta. Uray ungtan ta. Sana na may subli ti amin. Sayang ti gastos takan ko ana. Apay adi na pinanunot dagita. Kas iti nakunakon, nailawanan ti anak ta. Awanan ti mabalinta. Lakay. Barang daytan ti pagnakman ti anak ta. Jakla ni namnama akas to iti pagbanagan na. Nanakam mo iti kunak. Ngam apay anapasamag kan ko ana ti kasta. Uray na nakam, wano nasaririt ti may sa tao. At dalat ta pagbiddutan na. Iswadi mo kung mapagsawan ti anak ta iti kasta. Dakalan ti anak mo, Aileen. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Nulakit di ta interesado ka pailaeng. Agpaiso, tatang. Wen, anak ko. Kasano ti anak ko? Asino ti mga awir? Siya kun ti makamu iti anak mo Aileen, kabayatan ti panagadal mo. Agyaman ako nay, tatang, nanang. Tauray nagbidutak. Di kay naupay. Kaya't daklat ta apagadalan. Kaya't mingamin amadaan kamot iti naranyag amasakbayan anak ko. Nang nangrunak at addan anak mo. Agyaman ako nay, tatang, nanang. Gani kita ko ma. Husto ko man tinaminsan na panagbidot mo. Wan tatang. Di kay mapaay. Kan may sa talaga akayat ko ti makaadal. Tapno jak tumarigatan. Sapay ko matagradwar mo ti anak talakay. Sigurado day tabaket. Manulangan na tawon tinabati, agradwaran. Imbag nga rod, ta impamaysana mo ti atensyon na iti panagadal na. Ay kat pagyamanan ta iti Diyos day ta. Gaputa tinarabay na ti anak ta iti panagadal na. Uwan lakay. Nasayat mahet, barang makaturpos, kat maadan iti nasayat panggadan. Tapno sana marigata na mangisakad iti panagbiagdan to iti anak na. Kat dakkel unay ti pagyamanak kan kalakay. Tadi ka na upay idi nagbidot ti anak ta. No di kat pinatibkar mo ti pakinakam na. Pagrebengak kas may nga amaday ta. Sana rumbangag balinak anarukop. Tanong kastaman bilang, awan na saya at pagpanagan ti pamilyak. Sikamot gayam anak. Wan tatang. Ala, umunag ka. Agyaman ako. Nakaawid ka man, awan ka di sa rakyo ita. Adda, tatang. Apay nga rod.
Bueno, naibusan ti abastom? Saan man? Ha? Tatang, Nene, inarakop nakmatan anak ko. pakawanan na ko, ma. Di ka maawatan, anak. Lawagam man. Tatang, mabuti nga ko mga agawid. Nga mamok nga awan sa bali a pagkamangak. Kan awan sa bali a makatulong kanyag. Nga di da kayo anaganak ko. Ay, lit na anak. Sapay ko mata mabakawandak. Gaputa nagbidtutak manan. Diyak maawatan dagitang ibagbagam. Apay ka di. Nagpailuyusak manan iti ayat anariknak. Nakalipatak. Iswa masigugak manan. Anya? Day tatipod no tatang. Kat-at-adang agparikutak. Gaputa pinanawan na kunti kaayan-ayat ko. Gaputa di nagkano ay ayatan. Unay matday to yan na napasamakan ka, anak. Kasanupay itan tatang. Napay kayo manin iti arapa apyo kanyag. Anya ngay nga rod, anak ko. Daditan. Awanin ti daddo mga ramidan tayo. No di ti mangawat iti amin. Amo kanalpay ka. Gapu iti nagbanagan ti anak tabakat. Nga masapol nga aklonin ta ti amin. Nasakit nga agpayso tinakam ko, lakay. Nga maasyanak unay iti anak ta. Kaputa kasla pinagay-ayaman ni Gasat. Malagip ko lakit nga rod tinararamit ko iti kalabas. Ha? Noan niya tinararamit ko iti. Isumet, tinapasamak iti anak ta. Panagkunak, karmak da ito yan. Tati nararamid ko kadak iti babae iti. Napasamak iti anak ta. Lakay. Kaasim iti anak ta. Gaputa nagbalatakan ko na. Dagiti aramid ko iti. Isu tinagsagrap iti sam. Arumbang kuma apara kanyak. Tunggal makitkitak ti anak ken apukok. Malaglagip ko dagiti aramid ko idi baro akpailaeng Mr. Lonely. Agbabawiak man ngem awanen ti maramidak. Gaputan alpasan ti amin. Alakastan katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Daniel. Agyaman ak unay iting kapanangibingla iti pakasaritaam, pagayam Daniel. Pudno launay ti kunada, nga adda supapak ti tunggal aramid tayo. Isu arumbang laang aliklikan tayo ti agaramid iti dakas. Gaputan no maminsan, sana maliklikan nga addalat ta mairaman iti bunga ti naaramid tay amadi. Kat palagip met daytoy kadag iti babbalasang ken babbaro nga agari kuma ti kinatanang kada kayo. Di ka agdarasudos. Gaputa saan anasaya at ti ibanag na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti nagan a Daniel at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kalinsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.